Diphu Lumding Road kilometer 2 poultry farm adung inut Mongol Karmakar kokthat kachipi. Pinanso banghini aphan apran karmodet alam ke along kahonthe kedo pen bang kethom atum aphan raikom saiki atum pen kangnangpon. East Karbi Anglong BJP atum pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan kachoro. Bortholso Riso Ejang Sampura Abi along ok kipru ajai me kedengpon. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu Police Station aparlo, Diphu Lumding Road, kilometer 2, poultry farm adunghet, PWD atovar akung along kedo, karlitang Mongol Karmakar arta ningkan 55, kokthat chipi amat apran charmudet. Karlitang Mongol Karmakar achor, Anjana Karmakar pen kapachinipon atengke, hem isi angbong thang kachebohong kachingchek ta ave, arni kangsam apor anta, lapen hor ta asap junlang. Bonta kopi koson pen lone adap kangthang apor karlitang Mongol Karmakar hem arlo along amat kokthat chipisi janglingsi thekpon longronglo pu karlitang Mongol Karmakar achor Anjana Karmakar pen nangpachinipon. তো ভালেই আছিলোঁ, ৰাতি 9 বাজিলৈকে ভালে আছিলোঁ। আৰু ৰাতি ভাত পানী খাই পিনি মোকে কৈছে, "গাটো ভাল লগা নাই, শুই থাকিম গৈ পিনি।" আৰু এইটোও খাইছে অলপমান, খাই পিনি হৈছে। মই ৰাতিপুৱাতো মই উঠিলোঁ, উঠি পিনি দেখি পাই মই কামত যাম যেন, তেতিয়া দেখি পাই এনেকুৱাই কৰিছে। তেতিয়া মই ল'ৰা ছোৱালীক মাতি পিনি আনি পিনি কৈছোঁ, "চাচোন, চাচোন, তোৰ দেউতাই এনেকুৱাই কৰিছে।" কি কৰিছে? অকলে থাকে নেকি? নহয়, ময়ে লগতে থাকে আকৌ। কি কৰিছে? মই লগত কালি থকা নাই আৰু। মানে, তেওঁৰ নাম কি আছে? মংগল কৰ্মকাৰ। কিমান বছৰ হ'ব আপুনি জানেনে? এতিয়া কিমান বয়সটো হৈ যায়। 50 মান হৈছে? অ, 50। আপোনালোকৰ ল'ৰা ছোৱালী কেইটা আছে? দুজন। দুজন। অ, ডাঙৰ হৈছে ছোৱালী আৰু ল'ৰাটো। হয়। পঢ়ি আছে কলেজত, গভ কলেজ, হয়। হায়াৰ ছেকেণ্ডাৰী পাইছে ল'ৰাটো। Bangso aputhak Diphu Police Station along kedo raikom saiki atum laso abirta arjulongsi tongsekot pen adim aklong an palidunsi karlitang Mongol Karmakar kithitang abang arpum aphan chepari dengponsi DMCH along an postmortem aphan sai dengponthulo. Borpathar Police Station aparlo Bornirja Munda Bosti arong amekar number Nadi Tea Garden along sai kechongdatdunbom Jurlo Munda ahem kedamtang Jangmi niphai 19 ajo porphai 11 apor pangthek thekthe atum todampaksi tengkheng damdunlong. Lapuson apor ahut asopi banghini atum ta cherapdunlong. Kacherapdun ajok asopi banghini atum ta ahiring tangrak pen areng ahu solo. Bonta kacherapdun un-edet ajok adung arai kedo atum aphan kerap chohang damlo. Bonta hem kachevang ahut asarpi lapen asarbura banghini atum aphan ta thekpon longledetlo. Lasi kedamtang Jangmi niphai 21 arni rong arat atum thurpaksi ridunthulo. Lapen rong pen kilometer 1 an kahelo fishery along kehonthe kedo ajok laso fishery along riponsi thoila kelok hini longponlo. Lapen laso thoila along kithitang abang arpum banghini aphan longponlo. Lapen la banghini kithitang abang arpum karlitang Jurlo Munda pen achor pusi pangthekponlo. Lapen labangso kithitang abang arpum aphan DMCH along postmortem aphan sai dengponlo. Lapen asopi banghini atum aphan Golaghat Civil Hospital along selangponbomlo. ৰহস্যজনক ঘটনা। হয়, 24 নং দেওপানী অন্তৰ্গত এটা বহুত দুৰ্ভাগ্যজনক ঘটনা এটা ঘটিছে মোৰ সমষ্টিত। বৰনেউৰীয়া মুণ্ডা বস্তি বুলি অঞ্চল এটা আছে, মোৰ সমষ্টিতে পৰে। সেই অঞ্চলটোত যোৱা ৰাতি প্ৰায়, তেওঁৰ ল'ৰাটো কোৱা মতে আমি গম পাইছোঁ যে ৰাতি 11টামান বজাত কোনোবা দুষ্ট চক্ৰ আহি তেওঁলোকৰ ঘৰত মানে উপদ্ৰৱ চলাই আৰু খুব আঘাতপ্ৰাপ্ত কৰে দুজনী ছোৱালীক। এজন হ'ল মেৰী মুণ্ডা আৰু আনজন হৈ গ'ল সীতা মুণ্ডা। আৰু ল'ৰাটোকো আঘাতপ্ৰাপ্ত, হাতত খুব আঘাত পাইছে। সেই ল'ৰাটোৱে আজি তেওঁ ষ্টেটমেণ্ট দিছে আমাৰ আগত। মই ৰাতিপুৱা গম পাইছোঁ প্ৰায় 8:30মান বজাত ভাত খাই থকা অৱস্থাত। তেনেকাতে মই কি হ'ল বুলি হঠাৎ ওলাই আহিলোঁ নিজৰ গাড়ী দি পেলাই। আৰু সেই গাড়ী দি পেলাই মই যেতিয়া আহি চাইছোঁ, বাচ্চাকেইটা বিচনাতে পৰি আছে। পৰি থকা অৱস্থাত মই হঠাৎ ততালিকে একদম মোৰ গাড়ীখনতে, চৰকাৰী MAC গাড়ীখনতে মই উঠাই পেলাই মই লৈ গ'লোঁ। পুলিচ প্ৰশাসনকো খবৰ দি পেলাই তেওঁলোকেও হঠাৎ OC আহিছে আমাৰ, কোঁৱৰ ডাঙৰীয়া তেওঁ আহিছে, লগে লগে আমি দুটা মিলি পেলাই দুটা গাড়ী লৈ পেলাই আমি সৰুপথাৰ হস্পিটেলত তেওঁলোকক এডমিট কৰালোঁ। এডমিট কৰাৰ লগে লগে তেওঁলোকে চিৰিয়াছ কণ্ডিশ্যন দুটা ছোৱালীৰ, যিহেতু তেওঁ মগজু ওলাই গৈছে এটাৰ, আৰু এটা ডিঙিটো মানে পকাই দিছে চাগে, খুব দুখ পাইছে। গতিকে মানে তেওঁলোকক এডমিট কৰাৰ পাছত তেওঁলোকে ৰেফাৰ কৰিলে সৰুপথাৰ সমষ্টিৰ পৰা। আমি এতিয়া বৰ্তমান গোলাঘাট কুশল কোঁৱৰ হস্পিটেলত এডমিট হৈ আছে। কিন্তু আমি গম পোৱা মতে তেওঁৰ মা দেউতাকো যোৱা ৰাতিৰ পৰা নিৰুদ্দেশ হৈ আছে। আৰু ল'ৰাটোক সোধাত তেওঁ কৈছে যে দুটা মানুহ আহিছিলে আৰু তেওঁলোকক উঠাই পেলাই লৈ গ'ল বুলি কৈছে। বৰ্তমান চাবলৈ গ'লে তেওঁ এক প্ৰকাৰৰ কিডনেপ। গতিকে সেই এতিয়া আমাৰ SDPO ডাঙৰ ৰুস্তম ডাঙৰীয়া আহিছে আৰু আমাৰ OC আছে, পুলিচ প্ৰশাসন লাগি আছে, বিচাৰি আছে, গোটেই পাহাৰ পৰ্বতে গোটেই চাই আছে যে তেওঁলোকক কেনেবাকৈ পোৱা যায় নেকি। কিন্তু যতে আমাৰ এটা ধাৰণা হৈছে, যদি জীয়াই থাকিলেহেঁতেন বা জীয়াই থাকক ভগৱানৰ আশীৰ্বাদত, কিন্তু বৰ্তমান সময়ত তেওঁলোকে ৰাতিপুৱাৰ পৰা এতিয়ালৈকে প্ৰায় 12টা বাজি গ'ল, মা দেউতাকে ওলাই অহা নাই। গতিকে গোটেই প্ৰশাসনে এতিয়া বিচাৰি আছে। গতিকে খুব দুখ লগা বিষয় যে ছোৱালীজনী ভগৱানে কুশলে ৰাখক, কিন্তু খুব চিৰিয়াছ কণ্ডিশ্যন। গতিকে ল'ৰাটো অলপ সুস্থ হৈছে, তেওঁলোকৰো ল'ব পাৰিব আপুনি। আৰু ডাঙৰ ল'ৰাজন চিলনীজান কাৰোবাৰ ঘৰত এটা থাকে, তেওঁ আহিছে ল'ৰাটো, ডাঙৰ ল'ৰাটো, তেওঁ কৈছে যে ৰাতি মই 10টা বজাত ফোন মাৰিছিলোঁ, কিন্তু ফোনটো উঠোৱা নাই। কিন্তু সেই ফোনটো উঠোৱা নাই বুলি কওঁতে তাৰপিছত সেই 11টামান বজাত ৰাতি ইয়াত বুঢ়ী আইতা এটা আছে, সেই বুঢ়ী আইতাজনী এতিয়া আমাক ক'লে যে ৰাতি 11:30টামান বজাত যেতিয়া বৰষুণ দি আছে, ল'ৰাটো গৈ পেলাই তেওঁলোকৰ ঘৰত ওলাইছে, ওলাই কৈছে যে আমাৰ মা দেউতাক কোনোবা মাৰি আছে বোলো। তেতিয়া বুঢ়ী আইতাজনী আৰু ওলাব নোৱাৰে 12টামান বজাত ৰাতি। তেতিয়া ৰাতিপুৱা 5টা তেওঁ গাঁৱৰ মানুহখিনি লৈ আহিছে, তেতিয়া দুটা বাচ্চা দেখিছে যে এটা মগজ ওলাই আছে মূৰত আৰু এটাৰ একদম ডিঙিটো বেকা হৈ পেলাই দাঁতত মাৰি দিছে, গোটেই দাঁতখিনি সৰি পৰিছে। গতিকে এনেকা দুৰ্ভাগ্য ঘটনা মোৰ সমষ্টিত হৈছে। মই পুলিচ প্ৰশাসনক সকলোকে কৈছোঁ যে ইয়াৰ উচিত তদন্ত হ'ব লাগে আৰু কালপিতক অতি সোনকালে এৰেষ্ট কৰি পেলাই তেওঁলোকক জেললৈ প্ৰেৰণ কৰিব লাগে। Lapen labangso aputhak raikom saiki atum pen kedo kesang sepin pen kiri ketarlip asai dengpongsi laso alam ke along kacherapdun bang-ethom atum aphan raikom saiki atum pen chepari dengpongsi arju patertok asai dengponbomlo. Bonta non amat kopi apotlo ne la pinanso banghini aphan apran karmodet pu alam abang chiniponpelang. 24 ঘণ্টা নহওঁতে হত্যাকাৰী কৰায়ত্ত কৰা হৈছে। হয়, যোৱাকালি একচুৱেলি এটা খবৰ পালে OCয়ে, ইয়াৰ লোকেল MACয়ে খবৰ দিলে, যেনেকে তিনিজন শিশু খুব বেয়াকে জখম হৈছে, এই মুণ্ডা বস্তিত ইয়াৰে জিৰিলামচৰ অঞ্চলৰে। আৰু লগে লগে OC আহিলে, আহি পেলাই দেখা পালে যে খুব বেয়াকৈ জখম হৈছে আৰু লগে লগে তেওঁলোকে ইনকুৱাৰী কৰি গম পালে, অলপ চালে, চাই পেলাই সন্দেহ কৰিলে আৰু ওচৰৰে পুখুৰী এটাত দুজন ভিক্টিমৰ জুলু আৰু তেখেতৰ পঞ্চমী দুজনৰে dead body recovery কৰা হ'ল। তাৰপিছত গোপন সূত্ৰত গম পোৱা গ'ল যে এনেকে ধৰণৰ কেইজনমান ব্যক্তিয়ে লাগি পেলাই তেখেতসকলক হত্যা কৰিছে আৰু তাৰপিছত বিভিন্ন ধৰণৰ আমাৰ অপাৰেশ্যন চলাই পেলাই আমি তিনিজন লোককে কৰায়ত্ত কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। কিহৰ কাৰণে কৰা হৈছিলে, ছাৰ? সেইটো এতিয়া তদন্তত আছে, এইটো তদন্ত কালত এতিয়া এই মুহূৰ্তত মই ব্যক্ত কৰিব নোৱাৰিম। প্ৰাথমিক তদন্তত ছাৰ কি গম পোৱা গৈছে? প্ৰাথমিক তদন্ততো এতিয়া একো গম পোৱা নাই। তেখেতসকলে হত্যা কৰিছে বুলি আমি গম পালোঁ আৰু তেখেতসকলক কৰায়ত্ত কৰিছোঁ। এতিয়া আমি সোধ-পোছ কৰিম আৰু পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত ইনভেষ্টিগেশ্যনতহে ওলাব কিহৰ কাৰণে, কাৰণটো কি, মটিভটো কি আছিলে। ছাৰ, এনেই এটা গম পোৱা মতে তেওঁলোকে কিবা ড্ৰাগছ যোগানৰ কাম কৰিছিলে, এই সন্দৰ্ভত কিবা কৈছে নেকি? এতিয়া আমি তদন্তকালত আছে, এই মুহূৰ্তত আমি সেই কোনো বক্তব্য ৰাখিব খোজা নাই। Pini Jangmi niphai 21 arni East Karbi Anglong BJP atum amethang asahem along pherangke amei kangni. Kedamtang Jangmi niphai 17 arni Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Diphu anangsongsi kuti 100 atangka pen Diphu arongsopi angkang along kachingthur asai amo ingpupon. Lapen Karbi Aron Barim Chingrum Ameipi along Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kachechakpon Karbi Anglong rong 101 arong along Rongker ahem kimrangponpo, lapen kurusar atum aphan inut along tangka 10,000 pi pajirponpo, lapen Karbi Aron Barim atum ason ason kekim kerangponji aphan kuti 10 atangka pi pajirponpo pu alam chak kipipon thek apot East Karbi Anglong atum pen kachoro pajirpon. Tarik 17 lapen 18 ahut dak kadokave nanglitum ta chinilo, sita neli a-point pu phrui phruipo, pathekpo, lake lahelo, je kedamtang apor ahut kuti 100, mane 100 crore atangka nang Assam government atum nangkelo ateng pen dak Diphu lapen ke Diphu adung arai along penang an scheme keklemtang dolo, lasi halaso a-scheme ko-an ma ketangtang la 100 crore atangka pen keklem-i laso scheme an. Chief Minister kehai abang dak ingpu kanglo, lasi chorolo, ansose ilitum ako longthulang puta ining chepathelo. Apoko lason athaksi dak Aron Barim a Theological Center, mate Aron Barim, Karbi Aron Barim, karkli kaphiju pen chenglok lahai kachethan chimumji aphan isi a center hisap, mane aku, kopula asai hem puta bukmelo, asai hem kekimji aphan kuti 10 atangka Assam government pen nangpipo pu alangli kepangdak apot ta nelitum chorolo. Thik lason athaksi ingdeng thom along lahelo announcement by Chief Minister for one time assistance. Karbi Aron Barim, mane se karkli akurusar atum aphan inut 10,000 kep atangka Assam government atum iphongvet mate one time iphong akerap pipo pu kepangdak apot ta nelitum choro parlo. Thik lason athaksi plains along, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pen Dima Hasao la inglong a district kethom along kedo a-Karbi atum pen anparta plain district along ta Karbi penang alaphai do, lasi halahai a-Karbi atum ta non an abangke general asonsi durun nangbomlang. Sitame alangli Himanta Biswa Sarma sir dak kevang ahut alanglitum aphan ta ST a-list along thapponpo pu pangdakponlo, cheparailo, lasi nelitum ansose choro thulo alangliphan Chief Minister kehai aphan. Thik lason athaksi ako la Assam along plain district along abangke Assamese language abangke official language in addition to English pu paklanglo. Pen dak sitame hala clause A, hala point 3 along clause A pachirop dun masi dak hills area abangke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along abangke dak ke hala Assamese pu adim abangke dak ke associate lo official language abangke Karbi language pen ta klem melo pu laso notification along kepangdakpon sitame ansose Himanta Biswa Sarma kehai aphan nelitum chorolo. Thik lason athaksi MoS kachetok hele ke-ot asong, maman asongja abarim lo he, abarim ahele ke-ot asong, asongja atum pen ta ke mane ke mesen kachingki pen akam kechokji benlo, laso kachingki thek lapen ke akaprek kaprek civil organization, akaprek kaprek organization dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong dopik, alangtum pen tame Chief Minister kehai a-group a-group pen kachingki lake fruitful, mane labangke kopulo pu ho problem samokha ke solve ji aphan Chief Minister kabor-ipon apotsi nelitum laso aputhak sitame chorolo. Ako lason athak sitame la party, BJP a-party lapen government, council lapen ke MLA, MP atum kadokave aphan pangrumpet pen Chief Minister kehai abang dak Arboretum along 17 arni meeting kephapon pen party angbong sitame kepachime-et thek apot sita ansose Himanta Biswa Sarma sir aphan nelitum choro thuparpiklo. Thik lason athaksi mo June achiklo ako Himanta Biswa Sarma sir mate Chief Minister kehai ako vangthu alang dak. Halaso ahut abangke ladak ilitum Karbi MoS hala song throk atum kachetok a-MoS ateng pen jitu ilitum kelong nangji a-Sainik School labangke Langvoku Borjan constituency along lo. Laso Langvoku along Sainik School kekimji aphan, along-e kesomji aphan ta ako Himanta Biswa Sarma sir ako vangthuji. Thik lason athaksi la veterinary college lapen ke agriculture college sita kekim kerangji aphan lata along-e somponpo halaso ahutsi June achiklo kevang ahut. Thik ako lason athaksi dak Karbi Anglong Autonomous Council along a Chief Executive Member ilitum kachinghon ne Karbi akhei angbong keklem un-e a-CEM Doctor Tuliram Ronghang sir kabor-i pen ajok non hejong Karbi Anglong Autonomous Council along a constituency tin itum CEM Public Interaction Program along rat atum kesung keboi kachethandun, la kopipi a-scheme ajaimek si kenai ma pu kachethandun ateng pen council atum arju pensi non halahai kipidun a-proposal amokha non Karbi Anglong Autonomous Council pen mo nangklang mate May achiklo laha tender call po pu nelitum arjulongsi ning arong parlo. Dak ke lake BJP aklem bangphu bangphi atum le kam choklem longchotji pu kalilo. Mane rong rup alo anta bihek bimuchot bimuchot a-scheme ta dak dopo, tovar kaselam, ring kehut pen chenglok bari bit a-scheme dak dopo, lasi dak Karbi Anglong Autonomous Council la-an akethe a-step kedengpon thek aphan nelitum lasi CEM akehai aphan ansose choro parlo. West Karbi Anglong, Rongkhang constituency keparlo, Sampura Abi along, Jangmi achiklo niphai 20, Bhomkuru arni, Bortholso riso ejang atum ok kipru ajaimek kedengpon. Ok kipru ajaimek lake, alongri tin tame hako pirthe longle kangduk ahut Rengbonghom, Richo arni ahut pen padobomlo. Lason thaksi Bortholso riso ejang atum pen, Sampura Abi along aningkanvang setame ok kipru ajaimek dengponbom lapen Bortholso arat atum pen Sampura bi ok kipru aphan tara dungkek kachuri pusi amen irpon. Bangso ajaimek kapachunponji aphan Bortholso risomar atum hithi rui apharman inglong arlok hiru ridamlo. Lapen hiru tame peng 1200 an longpon pen niphai 20 Bhomkuru arni abangke ok kipru ajaimek dengpon longlo. Lapen ok kipru ajaimek kapachunponlong apot Bortholso rong asar bang 8, Bortholso rong isi arat aphan lapen risomar okorjang atum aphan Bortholso arong klengsarpo Rupon Sing Ronghang pen kachoro alamthe ta chepaklangpon. Ok kipru ajaimek along Borteman member Terang Motijar Khonsing Timung, rong asar Rup Sing Timung, Bortholso arong aklengsarpo Rupon Sing Ronghang, Bortholso riso ejang atum lapen rong arat atum chelangpet pen ok kipru ajaimek mesen pen pachunponlong. Borthol pen Gretson Timung, Karbi Longri Abirta. Riso sar bang 8 aklengdun aklengsarpo pensi dak BP hai P along Sampura pupu bang iradim netum dungkek tara nangchuri. Ok kipru mane netum ke ne ke ok kipru pule ke-ir kali, netum ke dungkek tara aningkanvang ta netum Bortholso sar bang 8 arat mane aklengdun aklengsarpo atum pen nelitum aningkanvang tame netum vangver aro nangchuriver lapen pini le thot ta pon nangle pen netum pini Bortholso arat sar bang 8 aklengdun aklengsarpo arat kribi kithi pen lasi netum dak Sampura BP hai P along si aningkanvang ke nangchuribom. Ok kelong, yi kelongle abang ke netum ke pupe setame aningkanvang setame netum aru bodo. Lapen nelitum kadokave pen kan isek pen mane pu hini ni ot achiyo pu ason athak si nelitum ke lasi vang nangkokver. Ok kipru Karbi ajutang acherap lok alam abang ke lapulo athema dak ke ako pen ta rakom rani ke pu longle. Dei, setame nelitum ako pen ta hapuruk haphi phu adin pen ta nelitum ke dak BP hai P along ke netum ke ke-irji abang ke ok churipo, voiphit setame netum ke-ir ke thoipi yoipi ma BP hai P along ke tara dungkek ke nangchuri si netum ke-ir. Lasi kechuri ke ok si churipo he setame netum ke-irpon ke netum ke tara dungkek si sok si nangchuri si kevang. Thaksi ar pining le thot ta risomar okorjang pen chepahem phuponsi dak Sampura abi along henru dongkek nangchuri vanglo. Ladak achepahem phu nelitum ala risomar okorjang along pen klengsarpo lake nelilo. Neli pensi hiru sitame buponlo. So nelitum hiru lang apam netum 1200 an do. Labang nelitum Borthoiso kadokave ta nangcherapdun, lasi nelitum rong isi mate la center isi nangcherapdun, nangchetodun sarbang 8 atum aphan sitame choro pajirponlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.